Ran annim ika nepwong annim ngonuk en pwipwi souneng, fokkun auchea non ach Samon Jises. Auchean nouch ei video, faniten ach sipwe pwan pwari ngenikich pwan ei ew anen ach sipwe pwan watiw ach niffang ika donation ngeni Pwipwi Souneng Radio. Iwe mwen mesach ika won nouch ei screen, iwe ina oupwe kuna ei photo. Sasingin nouch ewe photo, ika ach ewe photo. Iwe ewer, ka sinei me pwe sia makketiw itach ach address, meni mwichefen sia fifiti, awewe chok ika Weno, makketiw Weno, Pata, makketiw Pata Church. Ika ke nom Guam me pwan makketiw meni mwichefen me won Guam. Ina usun chok pwan om nom nukun Guam ika pwan makketiw meni fan ika meni mwichefen ke fiti. Iwe, iei ena auchean part. Ina oupwe tapwetiw won nouch ei screen. Won nouch ei screen ikei. Oupwe kuna ika iei oupwe kuosu ia, iei mi mak Pwipwi Souneng Radio. Under ena Guam Micronesia Mission. Guam Micronesia Mission. Iwe fiti won en line, en line ien mei pon. Ese wor masouen won en line. Iwe ua pwisin makketiw, ika en kopwe pwisin makketiw Pwipwi Souneng Radio. Iwe ka pwan afatati ika makketiw fite ukukun om na niffang. Kose mochen kesap monuki om kopwe pwan enclose-ini ukukun om na met me ke makketiw won om na photo. Ika mi na pesen ewe chana, pwan me makketiw total enclosement. Iwe fokkun iei ei short video ngang ua mochen upwe fori faniten ach sipwe kan pwan esinei ngenikich souneng pwan ei ew anen ach sipwe tongeni watiw ach donation ngeni Pwipwi Souneng Radio. God bless you.